Ayo pai, Ketua Media Minang Nusantara, jo rombongan nan baru tibo, salam, salamaik datang. Salamaik bagurau kito ucapkan samo, duduak kito di muko pai sarato jo rombongan. Yo, dari Mak Barena Sati. Yo, dipapanjang sajo di Ketua. Pai, jadi, Media Minang Nusantara. Yo, dari pai Ketua Media Minang Nusantara, jo rombongan nan baru tibo, lansuang sajo panjang lagu padusun, mangucapkan salam salamaik bagurau kapado mamak-mamak, dunsanak-dunsanak pancandu gurau, baitu jo dunsanak pancandu domino, taristimewa jo kapado bundo kanduang nan lai hadir malam ari kini ko. Salam, salamaik mandangakan acara bagurau saluang di dewan kito ko. Batambah 10 ringgit dari pai Ketua Media Minang Nusantara sarato jo rombongan. Antara lagu-lagunyo ka Padang Magek. Tambah bana dek Bundo Pia Padang Magek, jo Pak Mardi Sutan Mantari dari Padang Magek jo. Bah? Dek karano lagu ka Padang Magek dipapanjang dek Pak Mardi Sutan Mantari jo Bundo Pia dari Padang Magek. Jo dari Pak Mardi, baitu jo Bundo Pia, papanjang jo lah lagu nan iko ka lagu Padang Magek ko. Mungkin urang samo barasa dari Magek, lagu nan kanduang bana di malam hari kini ko. Tagiah sanak bulai. Sanak baru datang. Pai. Pai. Salamaik datang candolo, dek Pai, salamaik datang. Oi, Pai, Pai datang, onde kanduang, oi, oi, samalanggo, dek lai datang, Pai, oi, oi, samalanggo. Bia gigi parai, oi, banyo abi, bia gigi parai, basi abi, basi abi, oi, bakalai juo babini, adi patuan, oi, awak tahu juo. Yo, dari Bundo Kanduang Media Minang Nusantara, sanak bulai lah padusun, papanjang jo lagu nan iko, sampaikan bana lagu ka gunjainyo. Tolong kito agiah sanak bulai dari Bundo Kanduang Media Minang Nusantara. Barangkap Katua Media Minang Nusantara. Jo anak Rita. Padang 25 ringgit. Iyo, tata ajo ni. Tata samo Santi. Dari Parai batambah 20 ringgit lai, padusun lagu Panaragan, Parai bana sarato Bundo Nasi Kapau. Batambah 20 ringgit lai, tolong tata baitu juo, Santi naiak agak sanabu lai, lagu Padang Magek. Semarang. Agiah cek. Semarang. Di Semarang. Mintalah anu ni. Dak pandai, dak pandai. Dak pandai minta sawer. Ai. Oi, kok sayang, parai bakeh kami, oi, kok sayang, parai bakeh kami, caliakan ari, parai, oi, daki nan rami, bia nasa, nan parai, oi, dikiro-kiro. Nampak lah. Dek dak alem poi sampili kariang, dek dak amadem poi sampili kariang. Ai, alah. Pak Dusun. Ayo, ka mancaliak lo anggota media Minang Nusantara, mancaliak Pak Rai mamacikan pitih ringgit ka dalam kotak. Yo, dari Mak Bare nan Sati sarato media Minang Nusantara, batuah pantun dari Tata sabanta ko, yo nak mancaliak lo kami Pak Rai mamparagoan ringgit di nan rami ko kabake si Tata. Apo lagi basalam lo leh. Ayo nak mancaliak lo kami. Ko pasan dari Mak Bare nan Sati sarato media Minang Nusantara. Panjang lagu tu lalu, anak paham ko? Ayu-ayuan, ayu-ayuan bantuak oto masuak lubang. Ajo dari Dajan tambah saketek lai, baitu juo paham dempo. Tolong Tata, tolong sanabu lai. Kalau bantuak iko agak agiahnyo laluan bana lah paham dempo di ujuang pantun. Bantuak oto masuak lubang kecek baliau. Ayun-ayunan bana, mudah-mudahan kalua ringgit tu biko. Ko pasan dari paham dempo, basalam juo jo Santi sarato Tata. Ayo juo Dajan. Banyak na pitih paham dempo kalua kini masuak kotak kasadonyo, hana ringgit dibawa pulang si Tata dak ado doh. Panitia nan punyo kini ko. Tadilah, Santi lah ni. Awaknyo sadang-sadang bausaho bana si Tata sarato Santi. Mudah-mudahan dek pandai manjuluak lareh juo dari Pak Am Lempo beko ya. Kito putalah samantaro dulu. Lingkuak arah baliang-baliang ditinggakan lagu ka Padang Magek. Barikuik ado pulo kanda.